sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Naimbag nga oras kadakayo amin, patgenmi a dumdumngeg. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy a gundaway, isagutmi kadakayo ti maikapat a paset ti surat ni pagayamtayo a Vangie. Ngem sakbayna, makablaawan man pay ni Ma'am Ninita Sikat. Makablaawan met ni Ma'am Dominga Banadero. Kasta metten ken ni Ma'am Florence Valdez. Hello met ken ni Ma'am Eileen Ramos dita UEA. Makablaawan met ni Sir Bonnie Abobo dita Bonbon, Butuan City, Agusan del Norte. Kasta metten ken ni Ma'am Igorota Girl, ni Ma'am Elvira Flores. Makablaawan met ni Manang Julie Sugitan dita Anduyan, Tubao, La Union. Kasta metten ken ni Kabsat Robespierre Isla dita Lloren, Tubao, La Union. Hello met ken ni Ma'am Geraldine Laroco. Kasta metten ken ni Ma'am Nati Ramirez. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Ket kas iti immuna a naibagak, no adda man kamali wenno mistake a pannakaibasa ti nagan wenno apelyido, i-commentyo laeng no ania ti usto a pannakaibasa wenno pannakaipronounce ti nagan ken apelyido. Intay ngaruden denggen ti maikapat a paset ti pakasaritaan ni pagayamtayo a Vangie. Ading, kuna ni Lola, dika pay kano pulos nangan. Manganka koma, ading. Amangan no agsakitka gapu iti kasta a dimo panpannangan. Husto met a, iti kasta, matayakon. Ading, dika koma met agsao a iti kasta. Awanen, Manong. Nadadaelan ti biagko. Nadadaelan dagiti planok iti biag. Namimpinsanen a nadadael ti masakbayak. Yasmin. Ti kunam kadi, ket kabaelak pay a sangoen dagiti tao. Dika agdanag, ading. Ar-aramidenmi amin a kabaelanmi tapno maipaayan iti hustisia ti inaramid daydiay a Tony kenka. Manong Jethro. Jethro, Jasmine. Lolo? Dumngegkayo ta adda ibagak. Ania dayta, Lolo? Ni Tony, nabirukanen dagiti pulis. Nasayaat met no kasta, Lolo. Ti rumbeng kenkuana ket mabalud agingga tungpal biag. Isuna laeng ta natayen ni Tony. Ania? Apay, Lolo? Limmaban kadi kadagiti pulis ti awanan bain? Pinatay ti amayo. Ania? Ania? Kalpasanna, simmuko kadagiti maseknan a baok. Nagdesnudo a simmuko diay amayo kadagiti pannakabagi ti linteg. Marcial! Dakayo met gayam, Tatang. Wen, kaduak ni nanangyo ken ni Jethro. Agyamanak iti isasarungkaryo, Tatang. Nanang, Jethro, anak. Tatang. Saan a rumbeng ti inaramidmo, Marcial. Nanang, sigurado a mabaludka iti mabayag gapu iti dayta nga inaramidmo, barok. Basolko ti amin, Nanang, Tatang. Wen, basolko. Isu a naisagmak ti anakko. Marcial. Okay laeng nga uray mabaludak ti napateg, no ibalesko ti napasamak iti anakko. Marcial. Jethro, anak. Ammok a kas met laeng iti kabsatmo. Nasakit ti naganmo kaniak gapu iti kinairresponsablek nga ama. Adtoyak a sipapakumbaba a dumawat iti pammakawan, anakko. Kasta metten kadakayo, nanang, tatang. Sapay koma ta mapakawandak pay kadagiti saan a nasayaat nga inar-aramidko iti kallabes. Di met nagtagtagari ni Jethro itay, lakay. Wen ngarud, baket, nalabit nga agingga ita. Nasakit pay laeng ti nakemna ken ni Marcial. Ay, kaasi met dagiti appokota. Apektadoda unay kadagiti saan a nasayaat a mapaspasamak. Baket? Sayang laeng. Ngamin, naladawen ti amin sakbay a nakaamiris ni Marcial. Saanen a maisubli pay ti amin. Wen ngarud a. No maminsan ngamin, satayo la agnakem no adda madi a napasamak kadatayo. Nakunamon, baket. Ngem ania ngay ngarud, talaga siguro a kasta ti biag. Renato. Tulonganta ketdi ida, baket. Tulonganta ida a makabangon manen. Papigsaenta ti pakinakemda a mangsaranget kadagitoy pannubok a pagdaldalananda ita. Uray kasano ti bannogko, diak latta makaturog. Malagipko manen ti pamiliak. Ni la unay Jasmine. Nakakaasi met ti anakko. Sapay koma ta mapakawannak, anakko. Pakawanennak. Gapu ta awanak ita iti sibaymo. Tapno danggayanka iti saem a marikriknam ita. Ngem ammo ti Dios, ipatpategkayo unay ken ni manongmo a Jethro. Sapay koma ta agbalinkayo a natibker kadagitoy a gundaway. Agingga a dumteng ti aldaw nga agdedennatayo manen. Diakto mapakawan ni Marcial gapu iti kastoy a napasamak. No ammok laeng a baybay-anna dagiti annakmi, diak koman pinakpakawan idi. Ita ta nakabaluden. Awanen ti namnamaenna a tulong manipud kaniak. Apayen, baket? Ania ti napasamak ken ni Jasmine? Apay a naawanan iti puot ti apokota? Ay. Masakit kadi? Masikog ti apokota, lakay. Ania? Unay metten? Apay a nagbunga pay laeng ti pananggundawayda kenkuana? Ay, nakarkaron a marigaten ti apokota no bilang laeng. Uray ni Jethro, lakay. Ay. Mangmesmesmes itay. Dina met laeng maaklon ti naammoanna. Ay, baro manen a parikut daytoy no bilang laeng. Renato. Nakakaasi met dagiti apokota, baket. Apok, apay a dimo manen kinasarita ti inam itay immawag? Apay, nasakit kadi ti nakemmo kenkuana? La unay, Lola. Apok. No dimngeg koma kadakami ken ni Manong Jethro idi, a sinaanna ni Tatang. Nalabit a saan a napasamak ti kastoy. Saanak koma a narames, ket saanak met koma a nagsikog. Dimo sidiren ti inam, apok. Awan basolna. Siak ti akinbasol. Wen, basolko ti amin, apok. Lola. Siak ti nangkumbinsi kenkuana nga agabroad. Tapno ti kunak, ket masinaanna ti responsable nga amayo. Isu a basolko ti amin. Basolko, apok. No diak koma induron ti inayo nga agabroad, nalabit a saan met a napasamak kenka ti kastoy. Lola! Isu a pabasolek unay ti bagik gapu iti daytoy a napasamak. Umadani gayamen ti panagawidmo idiay Pilipinas, insan? Wen ngarud, insan. Kasla kaano laeng idi nag-renew-ak iti kontratak. Ita, nalpas manen. Wen ngarud, talaga a nagbiit ti panawen, saan kadi? Kamaudiananna, matungpal met laengen dagiti plano, minsan. Dayta ket ti makadennam manen dagiti annakmo. Wen, insan, ket agyamanaka, maysaka kadagiti nangpatpatibker kaniak. No awanka laeng, diak ammo no ania ti napasamak kaniak. Awan aniamanna, insan. Asino koma ngay ti agtitinnulong no saan a datayo met laeng? Dakkel ti tulongmo kaniak ken iti sibubukel a pamiliak. Ket diakto pulos malipatan dayta, insan. Sika talaga. Awan aniamanna, kunak manen, insan. Aniaka kadi? Dimon panunoten dayta. Ti napateg ita, makaawidkan ket makadennam metten dagiti annakmo. Lolo, addakayo met gayam ditoy balay. Rabiina, apay a dikayo pay la maturog? Apay metten a kasta ti ar-aramidem, apok? Kanayonka a rummuar, kanayonka a marabian nga agawid. Saan laeng a dayta, nabarbartekka pay, apok. Kasano? Nagboring met ngamin ditoy balay, Lolo. Puro parikut ti adda ditoy. Nabaybay a masapayen ti panagadalmo. Bay-amon dayta adal-adal, Lolo. Makauma ti agadal. Maymayat ti agbulakbol. Nain-enjoy. Jethro. Naragragsak gayam ti biag no kastoy. Malipatan dagiti parikut. Panagriknak ita, kasla agbilit a tumaytayab iti tangatang. Ania? Ay, saanka koma a gumurgura kaniak, wen? Ta apay met, Lolo? Dimo koman tultuladen ti amam. Dimo koman suroten dagiti dakes nga aramidna, apok. Lolo. Amangan no saanton a kabaelan ti inayo no maammoanna ti kasta nga ar-aramidem, apok. Maasianka met koma idiay inam. Teresa, baket. Apay, lakay? Ania ngata no awagam ti anakta? Apay, adda ibagam? Wen, kasaritak ti anakta maipapan ken ni Jethro. Ne, apay ni Jethro, lakay? Awanen, nagikkaten iti pagadalan. Saanen nga agis-eskuela. Naibarkadan di apota. Diosko. Ket ti madi, nasursurona payen ti agaramat iti maiparit nga agas. Ay, unayen. Isu nga awagam ni Bande. Nasken a makasaritata di anakta. Sige, apaghusto. Inton bigat ti day off na, isunton ti panangawagta kenkuana, lakay. Kumusta met ngata ti pamiliak? Ni Vangie, nakaawid ngatan? Dagiti annakko, kumustada met ngatan? Adu a surat ti impatulodko kadakuada, ngem awan man laeng uray maysa a subalikda. Maawatak met ketdi ita. Nangruna unay ti asawak. Rumbeng laeng ngarud a madusaak gapu kadagiti inar-aramidko. Inabusok ti kinasingpetda kaniak. Diosko, sikan ti makaammo kaniak. Italekkon kenka ti amin. Ket sapay koma ta tarabayem a kanayon ti pamiliak. Ket sapay koma ta mapakawandak metten. Diosko. Ket, kumustaka metten dita, Vangie, anakko? Kaasi ti Dios, nasayaatak met ditoy, Tatang. Kumusta ngay met ti trabahom? Okay laeng met, Tatang. Nasingpet dagiti amok ditoy. Isuna laeng ta talaga nga adu ti matrabaho. Ay, wen gayam, agawidakon iti mabiit. Agpayso, anak? Wen, Tatang. Ay na, nasayaat met no kasta, anakko. Nasayaat met no agawidkan. Ngamin, talaga a kasapulandaka dagiti annakmo. Ay wen, kumusta metten ni Jethro? Aw-awagak itay, ngem dina met sungsungbatan ti cellphone-na. Hay, amangan no adda manen iti balay dagiti babarkadana. Sigurado nga agin-inumda manen idiay. Saan laeng a dayta, agar-aramatda pay iti maiparit nga agas, anakko. Ania? Dayta ti pudno, anakko. Saanmi koman nga ibaga. Ngem, nasaysayaat met laeng no maammuam. Ay, Diosko. Ania kadin ti mapaspasamak iti pamiliak? Ay, Vangie, anak. Dika koma maawanan iti namnama, anakko. Uray kasano pay kaadu ti parikut a dumteng, ammok a kabaelam dayta. Basta dika koma umibbet iti Dios a Namarsua. Kumararagka kenkuana, ket dawatem ti tulong ken pannarabayna, anakko. Kas iti kanayonko nga ibaga insan, dimo koma liwayan ti kumararag iti Dios. Ammok ken mamatiak a dinaka baybay-an. Wen insan, ket diakto mauma nga agyaman kenka. Wen kadi, ikumustanakto lattan kada Auntie Teresa ken ni Uncle Renato. Kasta metten kadagiti kakaanakak. Wen insan. Agan-annadka iti panagawidmo, insan. Wen insan, uray sika, agan-annadka met ditoy. Wen, saan a bali ta sumarunoak met laeng nga agawid. Mala, mapankan, iti kasta, saanka a maladaw iti flightmo. Sige, insan. Okay, insan. Awagannakto apaman a makaawidka. Wen, insan. Sadino ti naggapgapuam, Jethro? Ha? Nanang? Ne, diak ammo a nagawidkayo, a. Talaga a diak impakpakaammo ti panagawidko. Nanang? Sadino ti naggapgapuam, ha? Kua, ay, dita laeng, Nanang. Dita balay ti barkadak. Barkada a nangisuro kenka nga aginum ken agmarihuana. Kasta kadi? Ha? Apay, Jethro? Apay a pati sika metten ket nasumokmon ti kasta a bisio? Tuladem kadi met ti amam, ha? Surotem kadi met dagiti dakes nga aramidna? Nanang. Ti ammok, sika ti agbalin a katulongak. Gapu ta sika ket ngarud ti inauna, ngem saan met gayam. Nagsardengka pay gayamen nga agiskuela. Ar-aramidek met amin a kabaelak tapno maisakadko laeng ti panagadalyo. Ngem apay a dimo man laeng maaramid met ti agadal iti nasayaat? Apay, Jethro? Apay a kastoy metten ti nagbanbanagan ti pamilia? Apay, inaramidko met amin a kabaelak tapno agbalin a nasayaat ti pamilia a binukelko. Ngem apay, apay a kastoy metten ti mapaspasamak? Ania la unay ti nagbasolak? Ta apay a kastoy metten ti nagbambanagan ti amin? Talaga kadi a naipaitam ni Gasat kaniak? Maurnos pay ngata ti pamilia ni pagayamtayo a Vangie? Papagayam, denggen inton bigat ti maudi a paset ti pakasaritaan ti biag ni pagayamtayo a Vangie. Ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.